Kab ntsab tsuas tsoom poj me yes txhua leej, hnub nuav kuv plab yuav rov tuaj qha txug rua sob kawm 41. Ua ntej peb yuav lug kawm los yog lug zwm teej, peb thov Nam Hav Txiv Paj Yeeb so ntuj tso lub lij xeeb lub xeev xaav kom peb kawm los kawm kuas tau, ceev tau zoo tuaj mus kuab txuj ci yub hab las nyob nrug lub keeb kav meej muaj ib sim ntuj. Txhua txhua yam peb thov lug ntawm peb tug Vaj Leej Thawj Keeb Thawj Xeeb Xyoo lub npe, meej tseeb, meej tseeb. Yog li ntawd hnub nuav sob kawm 41 nws kuj yog sob kawm kawg los yog xaus ntawm phau Txwm Pua Keeb Vaus, keeb kawm muaj kuab txuj ci. Yog li ntawd mej lug nrug kuv peb suav dlawg nyeem ua ke. Maiv Tooj yog ib leej keeb kawm muaj kuab txuj ci. Nws kawm nyob rau fem 2 hauv teej kawm zos toj roob. Maiv Tooj muaj nyeej kaj 8 lub xyoos lawm. Nws yog ib leej kib ntxhee tseem me tab sis nws kuj nquag thiab paub pab niam pab txiv kawg nkaus. Thaum kaj tsim lawm, nws kuj tu nws lub cev zeej ntxhiaj kom phim tshawj xws li mej keev tiam, mej feej, txhuam hniav thiab ntsis tsiav teeb ua ntej tshaj plaws nws yuav los pab nws lav txooj ua hauj lwm. Tom qab ntawd nws kuj mus theej kaj nws niam pub qaib pub npua thiab lwm yam sab nraud. Tsis tas li xwb, nws tseem pab nws niam ua tshais thiab npaj nws tus kheej yuav mus kawm txuj. Nws yog nws lav txooj tib leeg kib ntxhee uas mloog lus thiab peev khaum lij rau txhua yam hauv lawv lub kib neej. Nws pib xyaum ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev xws li cheb vaj cheb tsev, pub qaib pub npua, ua zaub ua mov, ntxuav tais ntxuav diav thiab nrog lav txooj mus liaj mus teb. Thaum nws leg tej hauj lwm li hais tiav lawm, nws kuj muab nws tej ntaub ntawv los saib thiab ua tej cuam sob ua lees kais tim tsum kom ua thiab los kaj daws tej kob cuj thiab tej cuam sob ua lees kais tim tsum kom meej som ua ntej mam li mus swj. Li no thiaj yog keeb kawm tshaj lij thiab nquag. Yog li ntawd hnub nuav peb kuj lug kawm sob nuav lug xaus li nuav xwb. Sob nuav yog sob xaus ntawm phau Txwm Pua Keeb Vaus. Vaam hab ca sab tas mej yuav peev khaum lij, yuav mos yeej, qhov twg mej tsis to taub tsis nkag sab, mej mam li ho has tuaj rau peb suav dlawg, peb mam li ho sib ntsib sib qha dlua mus lawm yav tom ntej. Seeb feeb.